Selamat malam Tugi Tech Solution. Kali ini kita akan memasang SSD SATA M2 ya, dari merek Vigen teman-teman. Baik, kita buka dulu slot atau casing daripada laptop Acer-nya, yang mana ini merupakan laptop saya sendiri. Dulu itu beli pada tahun 2019 ya, sepertinya tahun 2019, dengan harga sekitar 4,65. Apa itu, speknya sih lumayan sih, AMD A9 ya, cukuplah buat keperluan kuliah waktu itu. Kita coba cari baut atau mata baut yang pas teman-teman, buat pas. Oh ya, kita pakai ini aja dulu ya, pas teman-teman. Kita buka satu persatu. Ini di sini cuman ada dua, karena kemarin saya copot, cuman bautnya udah aus, jadi saya nggak pasang kembali. Kebetulan laptop ini sangat mudah ya untuk upgrade RAM atau SSD, karena sudah disediakan untuk pembukanya, jadi nggak harus dibuka semua casingnya, cukup sebagian ini aja nih. Kita tinggal congklas di sebelah sini, terus kita tarik. Nah, mudah sekali kan teman-teman, tidak perlu repot-repot untuk membuka semua casingnya. Nah, di sini ada slot RAM-nya teman-teman, namanya nih RAM M2 ya, modelnya SATA. Baik, kita buka dulu untuk SSD-nya, maaf. Ini baru beli ya, SSD 128 GB. Saya pakainya merek Vigen karena ini yang sering saya pakai dan kebetulan sudah terjamin juga kualitasnya teman-teman. Ya, kita buka. Nah, ini dia teman-teman, SSD-nya. Dapat juga untuk bautnya teman-teman, free baut. Mantap teman-teman, karena ada beberapa yang nggak free baut, jadi ini cukup bagus sih. Kita nggak usah nyari baut lagi, sudah satu paket dengan SSD-nya teman-teman. Kita coba keluarin dulu untuk RAM-nya teman-teman. Dalam juga sih ya, ini posisinya dalam sekali. Bentar. Oh ya, ternyata ini seperti ini teman-teman. Maaf, ada dua tutup ternyata. Ini mudah ya teman-teman untuk mencopotnya. Nah, kebetulan untuk pemasangannya di sini ada dua ujung ya, antara ujung bautnya dengan ujung slotnya. Kalau ujung slotnya terdapat dua lubang seperti ini teman-teman, kita pasangnya. Ya teman-teman, seperti ini. Dan sebentar teman-teman, ada ya. Oke teman-teman, udah sip. Kita pasang bautnya teman-teman. Ini dia bautnya. Ya. Oke teman-teman, sudah terpasang ya teman-teman.
tapi sepertinya kendor teman-teman. Kita coba kencengin lagi. Oke, kenceng ya, kenceng sekali teman-teman. Jadi untuk HDD nya kita mau lepas dulu ya, supaya nanti penginstalannya mudah. Oh, jangan sampai teman-teman, nggak pas ini bautnya, bisa bikin rusak. Oke, ini dia teman-teman, kita buka ya. Oh, ini dia, ternyata cukup rumit ya kalau bautnya udah aus seperti ini, udah dol namanya. Harus benar-benar obeng yang benar-benar pas, obeng yang benar-benar pas matanya. Mungkin kita coba pakai yang besar aja teman-teman ya. Ini dia, sedikit tekan. Nah, oh ya, sedikit ditekan teman-teman ya. Udah, kita copot. Oh, maaf teman-teman, ternyata ada yang nyangkut di sini. Ini apa nih? Ya, ini nyangkut bautnya. Ya, ada satu yang nyangkut. Ya, ini dia HDD nya kita cabut 1 TB. Kita mau install dulu teman-teman. Oke, kita tutup lagi sementara, tapi nggak usah kita baut karena kita mau install aja teman-teman. Ya, maaf, yang salah, harus coba sini dulu nih biar gampang. Sip. Oke, saatnya install ulang. Baik, untuk install ulang kita bikin video dulu ya teman-teman, atau kita jeda dulu. Begitulah cara pemasangan pemasangan SSD di laptop Acer A314 AMD A9 teman-teman. Terima kasih.